Egbe Wani 4 août 2021. Bon, Milo Bénessi avec Ngbanji Agbangba. Ben yo Agba mettons dans les foyers exemplaires. Minana we plomb de mettons clé no po ni tia du pe video po. Akoblo wede do wona se hoa. Mina kendo vi to e jiji wu. Vide wede sugbeto aji. Newe a rien na plomb vi to e bon. Newe asi ho plomb vi to e jiji bon. Wenu wana wa bana do kwa bona do numbi. Bo kanali takin po bo vi to e na do mina do mole kumbana gbeni. Do wende ali takin po bona vi to e bo egbedo mole kumina do. Bada mole kun kabia ho mole kun bo zeni yo. Wenu wa mana do kweti ya bo kwedo kpoge na da sitwe. Bo kwedo kpo ini o yaze. Boli takin bo da o deji bo zeni vi to egbe yo. Ena be tia ho bona do nyawe. Boya me do hokpa le na mono vi to do kove. Boya me li le do ele na mono vi to do kove. Do anomodo ndo nuwawe gbedi on vi wezombo ndo nuwawe. Wezombo ndo vi odo ya wu ano honi. Edo denge ano honi. Zande jena do mi do an vi nyon to mana iba nyon wani. Moi ma do edo ndebo ano bleni wene do mi do an vi nyon to mama ikpla nyon wani ya. Nou weme no we a uza sini ne. Donc mina plon vi mi tonto alors pale biji. Eo se te we no dunu. Tenkpon bo dogame inu kon kwede. Do wende na debo. Eno fifon le bino inu po we binu. E ho gante kon vi na be akwa do konwe. Modo po we me ajazon vi to ya no ne kwe. Blo mana yukwe asia. Blo mana yukwe. Bano ne azekpon we ni mana ni klogan. Eja kla dado ji azekpon okponi. Ena ijila nu ejila nu bo ano asukwe ni. Fio hengble we ade. Fio hengble we ade. Fito enyon kado kwe na do ado na ple no insunu. No insunu. No in bagudo jije sumenu meton mimo. Period meton. La jije. Ana ple no ido ale energy. Bena tundo. Si gwene mi ko je sumenu monji yo. Emi hiyo mina moko. Newe no blu mede do bo. Bo mo no wa. Si gwene ma mo sumenu ton. E ka mo ne no dogogbo. Do hena wani da zome. E hena wani da hime. E hena di sa imego bena wani. We so a hena ito bena wani. Vi kara yo zanzan ten fonde no so alom no dono lekple. Kaka no tan le bon. Bono ze alom bon me mono dom ano lekple me ajino le ko tuno do midio. Zonabi we a cause tanto beaucoup plan fitwe. We zo bon nyon dele di a uleo amo ano eton di ono ya wada me bo ero ya kpla. Polon dagwe mayiwe. Sintaken de no zan. Ne no zan bon ba hle vitwe. Ne no zan bon ba hle. E do ko ina do bo so amono melody yo. E kru stro bo kru sumen to mo. Ba le chichu ek bon ka me go me. Akpon me ba mono niveau i melody je ma lo tourna se we ha. Me ko pro yeni pla me wanu bo. Do seni. No dako ana David Chingbe. Lo na se hohoa. Mi makaro presiro mina se kwa mirile kwe. Denye su no ko igbediyon hofo. Amono sentiro mi se kwa mirile yo. Ewe ho na chide mazi jidi deni ye. Banyo nu viore su gbeto. Ena bio de me mana mono bon. Asuje mi ko ruda e d'avance ne. Makana uchichu ewe. Ma ikoto ho me. Ble li ho me. We nambia kaziro te bono ble ne yo. Fe do afon vile yo akano pon we mono kwa fele ya. Dairo tani ya no pon ta mono kwa dani ye. Awero koni ye one. Wene milione. No vitwe do no daho gen video me kono do no pevi. Ena ve no vitwe la supeso. E wa so de wa te we anyi. Boko yo no e wono sade mi no vacances me le dion. Ana no vitwe do ya hwedo mi. Bo fi na hwedo wi. Bona pon di ya no wa no tu egbon. Eni o me we na tundo no ya so me kaka eno wa so de. Ajode ya no wa. Koko ya no sa. Adida koko gbando ta
ase do ko sen wando tani beri sona fia bana tunde gbe me horik mo akpon we no ho ne bo ne bo do blena ambi okpon we gbero posin gbede me ai ha ne le o nundi di we nyibo ina di ai ha mon ko to ha o fi meto bo plendo alo mon ko to ji we ne ado to si hodo do nu ko to me o to so si du intini a we ne ado no to si hodo nu ko to me o no to so si hodi intini a we ne ado da dingba hodo do fi agon we o e de so ena plan dingba zan de mama pon na we mi to ne wa de yene na we mi to ne wa de yene ene vi su ja zo tun ji pede ne bo fi pe vi ko tun me na dogbe na po me na dogbe na po bo fi pe vi ko tun de no chian me pon ado na kla vite be na tun kumbo to afo bo to lo akpon do me na ko tun do me lo dion le blue we de anyi no kun pon ko tun do me lo dion fi le yu we de donc ne mi no rêve mi ton legbon mi do mi le foyer exemplaire ne mi no rêve mi ton legbon mi do ero gbedu e o vi wa zombo no nu wa we bo vi to ozo foni no awongo nyonu asu de juro na idaso suno kaja adu kwa vi to ero su kaja adu kwa inu ko e ja mo vivo gbon mo donu e plon ya bo te gbedu to ya wa ironji gbedudu wa irodu ewe hunle medele na su ko igbedi do ya de eji so no e ton de su gon noche no do lo de bu no don mi do emi do li emi ton bodo ho emi ton do fu cho no emi ton do mini mano mo le ji we bino mini no mo come do asu emi na wa da so mi ko tun o mi si wa da so di be na do nu fe bo he na sa ndi do le bi asu he na le agon no mando bo mi na mo ko mo la me na ve mi amlo di do na wa gule mi ton mini plombi bo emi no mo come we de len cho bo le mo zan mi ton ji kweno de nu bi no de be no do mi do nu bla we ame amo mi ni no hove ke ka je midi me de no hove ganji ka je midi yo mi du nu fo na ho ya udo kporo nu ye me de no hove ha mi ganji ka ka je midi yo mi du nu fo na je han vivi do kporo nu ye be na vivi ni ye bo mi na do fine bro dave ho bro ho do ise no anu e mi ano do ma ho nu vitu egbo ma ogbe ajo ma ogbe aga egbe me huhu egbe nu nyanya ano do monia na si me ho ano plan fitue ni ano hengbon fitue ni ano hengbon fidi aji yo ni ano hengbon kodo le hwenu no kplo meto ka nya goje do meto a ndo no do nyi yo meje me ifo wazo mo do di do no we a nze klenwe lo bodo weni sodo tu yoji bo zanzan di lobo le ma ha me anyi wana le amasi hu mani ye a bo de ho pe si hu lo me bo ti me ni ye bo hule wendo le gan wendo da ijewele wendo do vemo le do yeze ma ya jije na uvewe ka ndo so ne we juru na chi gbonu fie ni le so ne juru na ndo gbonu fie ni le ewe zombo ndo nu isasanti masi home o ni ma venu o nzuwe ya ndewe dali jiwe maso ai jije teme doblo ai mlomlo teme na o maso afokin klesi teme tomo ai jijon teme na o chite si ali renji nyede su den se diyo na togan bona diyo wede su di ase diyo togan lobo diyo fite adogbe mi ton se dewe les foyers exemplaires si en ça dos azadi novi mi ton narcisse en concon yi sous sing bewe mi se eno yoro conseil du jour ayalado conseil de vie Mami do 67 64 99 22 ciao ciao ei so e ciao mina levo kwe podo no klome devoko